Norok naitongo khorang da boys ni mangplio jorao lamsuko khorang da boys ni mangplio tabuk jorani kok tamaw naidi haste hayungo belaikana awaimung ongmani nukjagi faika Tripura hasteni Khoroksa Tiprasa Hukumu Khumjar Deborma Miss Universe India 2025 ni o batailemungo belaikano tabuk awaimung ongi te tabuk borokni o batailemungni yaprini sinimung ongkha custom round hayakeba sakni hasteni sinimung kanmung chummung no phunugi tonglaimani jora Tripurani joto dofarokni 19 tribes hayakeba joto dofarokni kanmung chummung bai bo nukjagoi te amute hekeno yago goriana tei te Khoroksa o Tripureshwarini noktarno tei sago joto chamung nangmung Tripura hasteni munggarang sinimung manai rokno risa sakao phunugui amute heke boromrui phunuka te aboni yakulo risao seijak nukjagi faika mangprini bisingtei thanchani kokno pirmani belaikano tabuk o kok tamana tei lukurokni khukhugo awaimung ongi tongmani nukjagi faika. Contestant number 19, Khumjar Tiprasani Tripura. Thansa, the spirit of Tripura, rooted in heritage, united in identity. Khumjar's national costume, designed by Esther, celebrates Tripura's rich heritage. The crown, inspired by Ma Tripureshwari temple, symbolizes cultural pride. Traditional Risha and Ragnai tell her people's story. A handcrafted flap features Thansa, Kokborok for unity. Gifted by King Pradyutkishore Tibbarman alongside Tripura's landmarks, tribal attires and wildlife, reflecting her advocacy for a clean northeast. A sacred staff with God Goria's face completes the look. Juda juda thayano Bharat Haktor yok samani salno rugui Bharat Haktor ni flag rokti samani nukjagi faika thungrang hapar tai hapangni habanok rogoi bahaino te abona kare bahaino borom ganang David Mura Singsong Daily Pedal Yatra ni sobao lam kasara tabuk arani amchani naikol fangrok bai borokno kok salaimarok nukjakha borokni o chobani yapri rok tamani bagai sejaga amtei rok hindi bai salaiman nukjakha o jagabon sengkini 15 August sengkini palaika pechini takuk Khoroksa bo Demargo Manjaka sini others bin bang te jot tono palket bajuni tono भारत माता की जय वंदे मातरम भारतीय है साक्षर वंशों को हम लोग को खुद को भारतीय समझते हैं और भारतीय होने के नाते हम गांधी जी को फॉलो करके ये पैदल मार्च कर रहे और हमें हमारा हक चाहिए भारत माता का हम लोग सत्य संतान है बांग्लादेशी को त्रिपुरा से हटाना चाहिए त्रिपुरा में तिप्रसा का राज होना चाहिए त्रिपुरा में जो भूमिपुत्रों का राज होना चाहिए भारतीय का सच्चा भारतीय पुत्रों का भारतीय संतान का राज होना चाहिए और हमारा हक हमारा अधिकार हमको जरूर मिलना चाहिए और जरूर एक दिन भारत माता हमारा आवाज सुनेगा हमें विश्वास है और 15 अगस्त का सभी भारतवासियों को तहे दिल से धन्यवाद पैदल मार्च कर रहे हैं आगरतला से अच्छा 2005 किलोमीटर पैदल मार्च कर रहे हैं हम लोग इसलिए ये बताता हूँ हम लोग इसलिए पैदल मार्च कर रहे हैं क्योंकि त्रिपुरा ये हिंदुस्तान के अंदर में आते हैं और हम लोग खुद को हिंदुस्तानी समझते हैं लेकिन त्रिपुरा में बहुत सारे इलीगल माइग्रेंट्स बांग्लादेश से घुस गए बांग्लादेश अभी पाकिस्तान और चाइना का फेवर करते हैं वहाँ से बहुत इलीगल माइग्रेंट घुसने की वजह से वहाँ का लोकल पॉपुलेशन कम हो गया और बहुत समस्या हो गई बांग्लादेशी बढ़ गया हाँ तो आसाम में भी बांग्लादेशी बढ़ गया पूरा देश में इसीलिए हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और अमित शाह जी ने हम लोग को बोला था 18 महीने से इसका सॉल्यूशन करेगा लेकिन अभी भी इम्प्लीमेंट ठीक से नहीं हो रहा है इसलिए इसको फिर से सरकार को याद करने के लिए हम लोग अभी यूपी तक पहुँच गए और आपसे पैदल आएगा हाँ पैदल और हम लोग का फेसबुक पेज वगैरह है न्यूज में है आप देखिए तो हम लोग लड़कों को यहाँ पूरा घूमने के लिए ले नहीं बहुत बढ़िया काम किया सेल्फी ले लें आप त्रिपुरा में घुसपैठियों से बचाने का काम कर रहे हैं क्योंकि घुसपैठियों घुसना आप लोग को तो कहते हैं कि ये तो त्रिपुरा में हो रहा है हमारा यूपी में इससे क्या लेना देना बिहार में ऐसा सब जगह प्रभाव पड़ेगा लेकिन ऐसा है जितना बाहर के लोग आएगा उतना यहाँ पे नौकरी कम होगा उतना यहाँ का लोग में प्रॉब्लम ज्यादा होगा क्योंकि अगर रोहिंग्या आएगा बांग्लादेश से आएगा तो
hayungo phanganang ni haktor sinijaknai miyani lai thangjak salo America ni President Donald Trump bai Russia ni President Vladimir Putin malaika Alaska-o o malaimani nahormung ongkha bisik thamkana nai tongkha Ukraine bai Russia ni choba tabuk bo thagya abono mathak lainani chatiokmung obono Donald Trump ni bohaino naharmung te abono tuino Alaska-o kaisa miya kotor panda khaijakha phia o pandao nukjakha che haste haktor bai choba nangi tong Russia a haktor ni President Zelensky hingke miyawo o pandao krui tabuk obono koktama achayu haste hayung ganangi borok rokni khawo lukurokni khawo obo haike choba da mathak jagi mano Putin tabuk godo mathakno boni chobano obono belaikhono baskango jora phaike jorano jorani kok sanai Ukraine ni President Zelensky bohaino lai thangjak miyani 15 August 79 Independence Day Bharat haktor yok sama salno rogoi Bharatno kok kacharkha tongkachang ni koktama srihorka phia ora kaisa koktama achai phayo Ukraine ni President America ni President Donald Trump no puito chaya beklai khana tamni bagoi Bharatno bo pan khana Russia bai Bharat ni halok kaham hne bo Russia no India ni Prime Minister Narendra Modi ni bisingtui do kok khana ranai khana Putin ni thani te abo haikeno yang bisi kutukma tal kutukma romoi Pakistan ni borok bohaino America o laisoi tongmani tabuk abo borok ni samung jai thangka Balochistan no atangbadi bodol ni sarinani bagai America ni bisingtui chaptioi tongmani ayapri borok ni bagai samung jai thangka te America bai Pakistan ni tabuk Army Chief Marshal Asim Munir ni bisingtui o samung jamani nugjagi thangka borok ni halok kutui rok bohaino nugjagi faika mangpi rogo te abo haikeno Balochistan ni Liberation Army rok tabuk amtui haikeno America ni bisingtui borok terrorist organization ni saklai rjakha tebu Pakistan no paifalni halogo rangmari kisisa 15% khainamani yagulo Bharat haktongo 25% khainawi paifalni halogo obo Bharat no thungmani dakalai khana America ni President Donald Trump ani joto khapangni takhuktai bukhuk Hindustan tai Tripura ni Tiprasa joto lukurokno 15 August ni hambai yafaro aboni loge o joto no muito khairena muchungo tamo hongke Tripura o sakni Bharat haktoni bsarok Tiprasa rokni sakao raida chaya khaijagi tongmani salbum keboba auto malkhung keboba bus malkhung keboba lam kacharo keboba lam kinaro keboba phalnok kinar rogo Tiprasa rokni sakao ongoi tongo raida chaya tei salbum no samung Tiprasa rokni sakao romphek jagoi tongo Tiprasa rokni sakao bufrek tofrek khaijagi tongo Tiprasa rokni sakao dofani bisingtui themrang haikaba choprop jagoi tongmani thungrung hapar haikaba dofani bisingtui haikaba rang puisa rang kokni bisingtui bebak thayano Tiprasa rokno sokmornani bagai kiting jagoi tongo aborokno kasogoi aborokni sakao je borok rok khorang tisao a borok rokno no sokmornani tei siklugoi tonnani yapri sewi tongmani kono dino asamungo borok kaplayongoi maya tamo hongke jeng tabo khancha ongoi je khorang tisai tongo bubagrani naikolmani bisingtui abo Delhi jora tei swkangno sogoi paijak chini khorang tei Delhi haikaba kendra chini khorang no khnanani tei obono thamoknani bohaino chatiokha phia baksa borok tongo obono senklugoi tonnani obono sokmor soknani chatiokmawo hopung salpung samung khai tongo baksa dalal haikaba Tiprasa thungrung haparni politician rok je borok rok sakni bsani phaine jorani thenangni bskangni bagai fan wansugya chimi borokni sak tongthok chathokni bagai chimino thungrung haparo borok tongo samung khayo awahai dalal borok rok tatal borok rok no chung tei sukangno yakari paikha tei je borok rok bubagrani loge tongibo tei Tiprasa rokni ongoi Tiprasa rokni khorang tisaibo chimi sakni bagai kaham wansuknai rok abohai borok rokno chungno sininani nangnai tei aboni bisingobo ang tini tei kaisa kokno thepanani muchungo sanani muchungo Delhi o choba khaijaknai haikeba andolon khaijaknai tei yakungbai himui sogoinai thangjaknai tei aboni yagulo khumulungo kaisa kotor boot haikeba mangpli thepajaknai flex ni kotor kaisa kagos namjaknai tei a flex mangplio salbrum Tiprasa rokni sakao chaya themrang rok bai choprokjakmani a borok rokni mung sui tonjaknai salbrum ni party mungno tui suijaknai salbrum Tiprasa rokni sakao party mung ongo choprokjago abono ang sakbai thang ani yakbai ani kolombai a borok rokni a choprokjaknai rokni mungno suioi ang lekhanai kwbangma borok rok sao Tiprasa rokni sakao mungsa choprokjak mung koroi mungsa party mung koroi abagai abono muito khaina bagai ang sakbai thang a flexo salbrum no mung suinai a party mungo choprokjaknai rokni mung a flexo aro kaisa kotor flex thepanai mangpli abono joto borok rok nugui manna bagai hayungni joto borok rok sina bagai nukna bagai aro ang soi ani sakbai thangni yakbai kolombai ang suinai Tiprasa rok bobo kami thayo bobo bas malkhung bobo chathai nungthai thai rogo romjak romphrekjak aborokni mungno ang salbrum no suinai chung muito nareknani bagai bo talmari bo salmari rogo abo party mung ong bebak no suijaknai bo Tiprasa rokno tamoni bagai choprokjakha tamono tui ongkha bebak party mungni koktoma rok aro suijaknai haino hai joto borok rokno hambai tei khulumka tei chung
bai baksa khorang tisadi joto Tiprasa rok jungbai thansa ongdi amtei hnei borom ganang David Munasing paithago sai khonarka और उसी के साथ साथ आज मैं और एक चीज ऐड करना चाहूंगा। दिल्ली में आंदोलन होगा, पैदल जाके पहुंचूंगा और उसके बाद खुमलोंग में एक बहुत बड़ा बोर्ड, कागज का बहुत बड़ा बोर्ड बनाऊंगा और उसमें हर रोज जो हो रहे तिपरासा के खिलाफ अत्याचार और अन्याय उसका हिसाब हम लोग रखेंगे। और उस बोर्ड में अगर कोई भी इंसिडेंट तिपरासा के साथ हुआ, हर रोज तो हो ही रहे, कर ही रहे तिपरासा के ऊपर अत्याचार और अन्याय, उसको हम खुद अपने हाथों से कलम से वहां पे लिख के काउंट करेंगे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि तिपरासा के खिलाफ कोई अन्याय अत्याचार नहीं हो रहा है, तो इसी को याद रखने के लिए, इसी को काउंट करने के लिए उसमें बड़ा सा डिस्प्ले, कागज का डिस्प्ले लगाएंगे और उसमें सब लोग देख सके, सारा दुनिया का लोग जैसे देख सके, उसमें जरूर अपना हाथों से कलम से हर एक इंसिडेंट का हम लोग याद रखने के लिए डेट, तारीख और कौन सा इंसिडेंट हुआ था, कौन सा अत्याचार तिपरासा के खिलाफ हुआ था, कौन सा ऑटो रिक्शा में हुआ था, कौन सा चौराहे, कौन सा दुकान में हुआ था, कैसा बर्ताव किया गया था, उसको याद रखने के लिए वहां पे बड़ा सा डिस्प्ले लगा के वहां पे खुद हाथ से लिखेंगे और उसको काउंट किया जाएगा, गिना जाएगा। तो फिर से सब लोगों को प्रणाम और धन्यवाद और हमारा साथ दीजिए और तिपरासा का आवाज केंद्र सरकार सुनकर जरूर हमारा समस्या का समाधान करने का कोशिश कीजिए। हमें विश्वास है कि तिपरासा लोगों को विश्वास है कि भारत माता उनका संतान का रोने का आवाज एक दिन जरूर सुनेगी। हम भाई धन्यवाद, खुलुमका, भारत माता की जय, जय हिंद, वंदे मातरम। कांग्रेस नि बिसिंगति बोराम गनां राहुल गांधी साख्लाय रोखा बीजेपी रok बेलायखोनो बुट खक्का हनै तै bo स्राय स्राय के मांगप्रिनि बिसिंगति लुकुरकनो फुनुका बेबागै भारत हाक्तरा 1,250 बुटार हाय खकजाखा हनै साखा तै ओ खकजाकमानि मारिरक अंखा कायबा लामाते बुट खकजागो हनै सायखनारिका कायसा हंके ताताल सिनि मुंबै बुट रजागो कायसा हंके तंथायनि सिनि मुंकरै आरो बहायनो 14,000 हाय हनै साखा तै कायसा हंके सायचंनि न गोबांमा हनै साखा तै कायसा हंके मांगप्रि सिनि जायगाया गोबांमा 4,000 हाय हनै साखा तै कायसा हंके katal chongmari achoknai rokni fromno bohaino pisi chakra rok bohaino ereng samungo phanangka abo bohaino 33,000 haini saipano kabang hni saka tai duplicate putar singke 11,000 ni saipano kabang ni saiknarka। मेरे प्यारे देशवासियों, मैं आज देश के सामने एक चिंता, एक चुनौती के संबंध में आगाह करना चाहता हूं। षड्यंत्र के तहत ani khapangni desni borok hayekeba haktorni lukurok antini haktorni joto lukurokni bwskango belaikhona kaisa kuthuk wansok mungni kok sanai kok chablaimani bisingtwi kahamke kok chablaimani bisingtwi desh hayekeba haktorni hani makhang mangplino slainani nai tongo slaijagui tongo kaisa katal chobani makhang te o phatar haktor hasteni raida chaya borok rok ani bharat haktora haphainai rok ani bharat haktorni sikla sikli rokni chathai nungthaini sep rok segui nai tongo te o raida chaya phatar hani hapnai rok ani haktorni bahana juksongtai beirokni sakao hamia mokoi nai tongo भोले भाले आदिवासियों को भ्रमित करके उनकी जमीनों पर कब्जा कर रहे हैं। ये देश सहन नहीं करेगा। abono soimangala oraida chaya borok rok tongko song tongne Tiprasa rokno kha bandeoi kha chaoi borokni tongthai rokno borokni ha rokno segui naoi tongkha o haktor abono soinagala tai aboni bagai ani khapangni haktorni lukurok jephu demography haikeba haktor haikeba ha arini mangti rok slaijago afrono rashtriyo suroksha haikeba naimuthang rokni bisingo kaisa kirima singsa kebing nungnukjagi phayo hni saka haktorni tonghalok kachang thancha te bwskangni yapri senani bagai
kaisa kebeng mung phayo ni saka do phawo kabangma kese kereng kebeng mung tubu ni saka tei keboni haktor hai ke bades raida chaya phatar haste ni borok ni thani hapnai rokno yaphari reglak ni saka hayung ni kebu haktor phano amtui ke raida chaya hapnai borok rok ni thani sakni hano yaphari reglak ni saka hangke chung bharat no bahai ke phatar haste ni chaya hapnai borok rok ni thani yaphari nai ni bosaka chini lai thangjak jorani borom ganang sengkrak rok chungno chobao langma rui phiyogui kalangmani chungno yok sajak bharat haktor no yaphari romani a mohapurush mung ganang borok kotor rok ni bagui chini kaisa samung tongo chini kaisa khaitai tongo chini o haktoro amtui samung khainai rokno chung yasagya natui hini saka a borok rokno borom rjaknai hini saka tai aboni bagui tini lalkelani o thaye basawi sanamu chungo chung kaisa phan ganang kotor hai ke ba high power ni haktor ni samung khainani wansoka o naharmung o samung ni bisingtui o je naharmung chung je khaina thangi tongmani bharat haktoro je tabuk patimngoni tongmani abono mathak soknani bagui jora kahamo nangsokmani jorao abono khaijaknai amtui hekhaino tabuk yapri sejagi tongo ayang phasingo nahanai hini saka ani khapangni haktorni lukurok khana janmashtami sal bhagavan Sri Krishna ni ajaimani sal haktor ganangui no palaijago lukurok ang je furo bhagavan Sri Krishna no muitomano chung nugui mano tabuk ni jorao hayung ni bebak haktorono chobani bebak mangpi rok slaijagi thangbaikha haike ba chobani raida rok slaijagi thangbaikha chung nukha bharat ni singkrak rok kabangma beremni haike ba dal bidal ni choba khainani bagui jotono rungjak chung operation sinduro phunugui rekha technology o je srungjak tongmarokno chini sengkrak rok tongmani thairok chini birkhung khola thairok chini surimani thairogo chini borok rokni sakao missile drone rok kabangma lekhawi bailia abo haike thakplaya ke khiklaikha internet rogo nukha bharat haktorno hamia borok rokni yakni kateri tona bagui 10 years haike ba bcc saromo yapri sei tongmani aboni bthai borokni kaisa kaisa choprop mano chini singkrak rok tei chini machine haike ba technology rok borokno thapla haike kobondoi rekha thop safano mungsapan lilagri manlia hmi saikhnarika PM Narendra Modi tabuk janani bagui asakno hambai khulumka khorang the voice देश ने देखा है, लेकिन देश को सुरक्षित रखने के जो प्रयास पिछले 10 साल में हुए हैं उस ताकत का परिणाम था कि उनके हर हमले को हमारे जाबाजों ने और हमारी टेक्नोलॉजी ने इनके की तरह बिखेर दी रत्ती भर नुकसान नहीं कर पाए